Ed in diretta da Capo d'Orlando, questa è la situazione sul lungomare.